Diyos maray naga po sa indugabos, manabay na po kita sa kaumawangkan Divino Rostro. Matindog po sa pag-awit. Pagsambahon, pasalamatan, kaitungon yan, magkagurang man. O maun, ang kagurang nan, mag-awit sa Diyos. Maluhod po sa ngarang kanama, sa kanaki, sa kan Espiritu Santo. Amen. Mahira ko nagayong paratubos, Jesus na samuyang kagurangnan, ruluhod sa imong pamitisan, inuumaw niya mo sa imong sinanglita na lalawagun, nahuli sa samuyang kaligtasan, napadumang ka sa Etsemani, sa pagpamibi sa imong Diyos no Ama. Duman sa Etsemani, ginanot kanin dugo na nagdalig sa imong mahal na lawog. Asin ina ko mong pasaluyib na hadok ni apostol na tampalasan na yung sukat ikamidbid sa imo kan sa imong mga kaiwal. Pundo man sa gunepa ko ka sa krus, day masabi ang sa imong makasakitan na tinios para sa samuyang kaligtasan. O mahira ko na para tubos, day lugod kami maging mga pasaluyib sa imo, huli kan samuyang makasalan, at angani sa samuyang pagurupurop, kan sa imong mahal na lawog, asin kan mga katinios mo uli sa samuya, mamidbiran lugod niya mo sa imong dakulang pagkamot sa samuya, tanganin balusan man niya mo ika, kan samuyang dakulang pagkamot sa imo. Amen. Dalit aawitum po. Anbanwan, minagala, sa lalawon mong mahal, si mong aning herakan, para tubos ni kinabang. Si Vero ni kanagluhod sa mapa kumbabang but, lininiganin si Ramog itong magayon na lawog ni Jesus binaltan tulos itong babae na maimbod natala sa pagkamot lalawog niyang maludo. Anbanwan minagala sa lalawon iwinalat sa satuya, iningdakulang biyaya, nganitang mabana-bana, ang gabag min pagkasalan,
nagsusulsul kami, Ama, sa tubang mo, nanunuga, kan bilog na pagpabaya, kan ngara na pagkasala. Kaming manaki mo likayan sa damat gutom linugman kasama nga kaipuhan ikasamong palawan kami mambindindisyonan nga niming maturukan lawag mo sa kalangitan sa langit ka murawayan. Ang banwaan minagalang Sa lalawgon mong mahal, si mong aning kaherakan para tubos ni kinaban. Pag-arang ning banwaan sa lambang pag-arang inian sabihon, kagurangnan ipahiling mo sa samuyaan sa imong divino rostro. kagurangnan, ipahiling mo sa muyan sa imong divino rostro. Tangan ni magdanay sa grasyaan mga banal, asin madaraman sa kabanalan ng mga tawo, hulikan sa indang marahay na gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyan sa imong divino rostro. Tangan ni mabiyag ang mga parakasala, asin nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalan ng katanusan, asin kabanalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyan sa imong divino rostro. Tangan ning ilikay kita sa peste, hilang, linog, bagyo, asin iba pang makasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyan sa imong divino rostro. Tanganin kita gabo sa pagdebosyon sa Divino Rostro, matingrawang kita kan liwanag ng lalawgon ng kagurangnan, asin matalaman sa satuyang pagkabuhay an sa iyang pagkahera asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muyan sa imong divino rostro. Pamibi sa ikaanom na aldaw. Mapakumbabang kagurangnan, itinubot mo na linigan ni Veronica ang sa imong lalawgon. Huli sa kasaalang kang katawuhan, ang sa imong lalawgon nagpahayag ng pagsakit asin kamunduan. Huli kan sa imong pagkamuot, natalaan sa imong lalawgon, duman sa lienso na ginamit ni Veronica. Kagurangnan, tugutin man na matala sa samong puso asin isip, ang sa imong banal na lawog, tanganin makapaghinguha kaming maging maninigo sa pag-akukan sa imong mga biyaya. Asin danay kami makasunod sa imo, sa dalan ng pagsakit, pasiring sa kamurawayan ng kaligtasan. Hinahagad mi ang samong mga kaipuhan sa pagkabuhay kung iyan papagkaniguon mo, para sa imong kaumawan, asin para man sa karahayan ng samong kalag. Amen. Pamibi kay Divino Rostro. O Jesus, sa imo makuring pagsakit, ikanagin niya mong pangarugan. Sa imo makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Ako napupuspos kan sa kong kamautan, na ikakamutan asin lugod kamutan kang gabus, siring man. Inuumaw ko ang sa imong banal na lalawgon, nahuli tayo yan ang lalawang kan sa tungama sa langit. Ang luwas sa imong mga mata, garo sa romperlas na sa kong binamawot na makua, asin maiatang para sa sako, asin kang gabos na mga kasalan. O Jesus, papaglado kon sa imong mga pagkamuot, tanganin ang sako sa nang maging kagustuhan, iyo ang pagurupurupan sa imong mamuraway na lawog. Amen. Huring pamibi. Mahamison asin mamamuto na gayong lawog ni samuyang para tubos,
na inuumaw sa bilog na kabikulan. Ika ang panarigan asin pahlawan niya mo. Sa saimo itinitingkalag niya mo sa muyang mga mata. Sa saimo dinadara niya mo sa muyang mga pagngangayo-ngayo. Magdalit ang anin sa imong akon ang samong pagalang. Asin kaludukan na namamatian niya mo sa samong pag-isip-isip. Kan mga kasakitan ni tinuos mo huli sa samuya. O sinanglita na lalawgunin sa muyang paratubos. Maghadi ka sa samuyang puso. Tanganin bulanos na idusay niya mo sa saimo, ang samuyang pagkamuot. Paliwanagi ang samuyang pag-iisip, tanganin ikasan ang samuyang bidbido na kagurangnan. Asin panuanin kusog ang samuyang buot, tanganin makalikay kami sa anuman nakasalan. Inihinagad niya mo, huli man sa nakan sa imong pagkamahirakon, asin dakulang pagkamot sa samuya. Amen. Matindog po sa uring awit. Kaguranan, kapatawaran, sa muna mga parakasalan, ang samuyang kamautan. O Kristo kami kahirakan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karatan, kagurangan kami tabangan, dai mo man kami lingawan, duman sa imong banal na lalago ni Jesus, inoong mawasin na mumutan, nen bilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalago ni Jesus, nagligtas sa kabikulan, sa kolera kahilangan, kami iparayuman ngunyan sa mga kadifisilan. O divino rostro, banal na lalago ni Jesus, inoong mawasin na mumutan, nen bilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalago ni Jesus, nagtataunin paglaom, o banal na lalagon, sa samuyang kasakitan, kami kahirakiman. O divino rostro, banal na lalago ni Jesus, inoong mawasin na mumutan, nen bilog na kabikulan. O divino rostro, banal na lalago ni Jesus. O divino rostro,
Sa ngaran kan Ama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Diyos maray na aga po sa inyong gabos. Pwede. Bago magpuon ang satuyang Santa Misa, may halipot na katikismo na babasahon or aldaw sa laog kan satong novenaryo. Para ngunyan po na aldaw, ang tema iyo an lalawgon pagmakulog sa mga biyadi. Si Isay ang mga biyadi, sinda ang mga buta, bungog, pula, pilay, kimay, may pagkukulang sa pag-iisip, asin nasasakitan na magsabot. Ang mga biyadi puon pangaki, may mga biyadi huli sa helang o aksidente. Huli kan mga ini, dai na sinda makatrabaho, mayo sindang tultol na sweldo. Minsan, pagabat sinda sa saindang pamilya. Kung nagtitios pa ang pamilya, urog pang magtitios ang mga biyadi. Iyo man ini ang lalawgon ni Jesus. Siya ginapos sa mga kamot kan mga maraot na tawo. An sa iyang mga kamot, ngapit ipinako ninda sa krus. Ini tanganing pugulan an sa iyang paglakaw, pagtabang sa kapwa, pagtukdo sa mga sinagoga. Ang mga maraot na tawo, iyo ang dahilan kan sa iyang pagkabiyadi. Alagad, dai kita mawaran nin paglaom. Si Jesus, dai naguntok, dawa siya ginibong biyadi kan mga maraot na tawo. Padagos siyang nagtukdo sa krus. An sa iyang huring mga tataramon, pano nin kadunongan. Dapit sa pagpatawad, dapit sa pagdebosyon sa ina, dapit sa kapahaan sa katanosan. Kaya bilang mga totoong Katoliko, katungdantang itulod sa gobyerno ang mga programa na makakataong sustento sa mga biyadi, tanganing mamatean maninda ang kaginhawahan sa buhay. Liwat Diyos marhay na aga po sa Saindugabos mga tugang, ngunyan sa tuya pong ipinagseselebrar ang ikaanom na aldaw kan mga misa novenaryo sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, si Kristo ang satong paglaom, nagliligtas sato sa takot, helang, asin kagadanan. Makakaibahan man yato sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan feeding ministry. Ang satuya pong celebrante mayor, asin predikador, iyo si Reverendo Padre Eugene A. Lubigan, Parish Priest, Holy Cross Parish, Tabuco, Naga City, asin Economus, Archdiocese of Cáceres. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Sa ngaran ka na Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na so Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang ako antan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos sa makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ko, kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos sa makakamhan, asin pagkapatawadang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa laga katolinongan, sa mga taong marahay ang bukod. Inuomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mo, kamurawayan, kamurang na Diyos
kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Ako aan sa mong pagkimaheran, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kaburangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Banal naman sa imong kamurawayan, natatago sa mahal na lalawgonin sa imong namumuta na aki. Sa samong pakisumaro sa sayang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgonan sa imong kabutan. Tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, sa mong makamtanan kamurawayanin sa imong kahadean. Siya na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ikinakaugma ni Pablo ang gabos na sa iyang tinios huli ki Kristo, sa paagi kan simbahan na iyo ang hawak nin kagurangnan, kung sain siya inapod na baglingkod bilang surugoon. Ang buhay ni Pablo, iniatang niya sa Diyos, tangani na ikapamidbid si Jesus bilang tunay na kayamanan kan buhay nin tao. Himateon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Sa kuyang ikinakaugma ang mga kasakitan na tinitios ko huli sa Indo. Hihipnaan ko sa sakuyang hawak ang kakulangan sa tinios ni Kristo huli sa sayang hawak na iyo ang simbahan. Ako naging surugoon kan simbahan, kan ipinamahala sa kuya, ang misyon na itaw sa Indo, ang mensahe ni Diyos. Mensaheng na iyo ang misteryong natatago, poon ka itong mga panahon, alagad mo niyan, ipinahayag sa iyang mga banal. Kabutan ni Diyos na ipahayag sa Inda, asin ipabidbid sa mga pagano, ang kayamanan, asin kamurawayan, kan misteryong ini. Ang misteryo iyo ini, na si Kristo nasa sa Indo, sa Indong paglaom sa kamurawayan. Ini ang Kristo sa samong pinagrurukyaw. Ini ang kadunungan na samong hinuhulit sa gabos na tawo, tanganing sindagabos, ikaatubang sa tunay na banal kay Kristo. Huli ka ini, ako nakikipaglaban asin nagpapagal sa tabang kankusog ni Kristo na uya, pangyaring nagsasadol sa kuya. Buot kong maaraman nindo na kaniguan ang sakuyang paghinguha huli sa Indo, huli sa mga taga-Laodicea, asin man huli sa kadakol pang iba na daipa nakahiling sako sa hampangan. Ginigibo ko ini, tanganing mapakusog ang sa Indong buot, asin magkaborogkos kamo sa pagkamuot
daraan bilog na pakasabot kan misteryo nin Dios na iyo si Kristo. Sa misteryong iyan, tatatago ang gabos na yaman nin kadunungan asin pakasabot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nasa Diyos ang sakong kaligtasan, asin kamurawayan. Nasa Diyos ang satong kaligtasan, asin kamurawayan. Kalagko, ang Diyos sana, ang makakatao, nin katiwasayan, sa iya, minagikan ang sakong paglaom. Siya sana ang sakong gapo, asin kaligtasan. Siya ang sakong sinasarigan, dainin makakapurisa sako. Nasa Diyos ang satuyang kaligtasan, asin kamurawayan. Sa gabos na panahon, magsarig kamo sa iya, o banwaan ko. Bukahaan sa inyong puso sa atubang niya, hulita siya ang satong paalawan. Nasa Diyos ang satuyang kaligtasan, asin kamurawayan. Matindog na po para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo, susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong Sabado naman si Jesus nagpasinaguga sa pagtukdo. Igaduman ning lalaki na tuog ang tuong takyag. Ang mga eskriba asin Pariseo nagmamasid kun baga bubulungon niya sa aldaw na Sabado. Nagahanap sinda nin ikakasumbong laban sa iya. Alagad aram niya ang sa indang mga iniisip. Sa lalaki na tuog ang takyag si Jesus nagsabi, "Tindog dyan sa tahaw." Ang lalaki tuminindog sa tahaw, dangan si Jesus nagsabi sa inda, "Sarong hapot, ano ang tugot sa aldaw na Sabado? Magibo ning marahay o magibo nin maraot? Iligtas ang sarong tao o pabayaan na magadan?" Si Jesus nangalagkalag sa gabos na nasa palibot niya asin nagsabi sa lalaki, "Unata ang sa imong takyag." Inunat asin ang takyag na sulit. Nagkaaranggot sinda asin pinag-ulay-ulayan kung ano ang magigibo ninda kay Jesus. Marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw na po. Ang satuya pong tema ngunya na aldaw, si Kristo ang satuyang paglaom, nagligtas sato sa takot, helang asin kagadanan. Mga tugang ining tulong tataramon,
sa tema ngunyan, ang takot, helang, asin kagadanan. Mga kapurisawan po ini nin tao. Iyo ini ang mga pagsakit ngunyan kan katawuhan. Iyo ini ang struggles kan katawuhan ngunyan. Lalong-lalo na tayaon kita sa pandemya. Kadakol ang tawong natatakot sa indang salud, natatakot para sa indang negosyo, natatakot para sa indang mga relasyon sa indang kapwa, sa indang kapamilya. Yaon itong nadadara kanhelang an sa indang pagturog apektado, siring manan kagadanan, iyo ang ultimate na kinakatakutan ng tao. Kaya yaon po kita